Azul fell-awen i tikkelt nniḍen, imi d-nemlal akk tlawin-agi lɛali, ad nfaṛes tagnit daɣen i wakken ad nerr tajmilt i yiwet n tmeṭṭut yuklalen aṭas n tejmilin, ula d nettat tagi d Nna Ḥuriya. Nna Ḥuriya d yiwet n tmedyazt, d yiwet n tcennayt i ikecmen myal axxam, i yesferḥen agrud tagrut, argaz tameṭṭut, amɣar d tamɣart. Nna Ḥuriya nḥemmel-itt aṭas, ass-agi tuḍen ciṭuḥ. Tuḥwaǧ ddeɛwat n myal yiwen, tuḥwaǧ ula nettat tajmilt. Ayɣer alma yemmut yiwen ara s-nerr tajmilt? Uklalen yergazen d tlawin yeddren ad ẓren belli ḥemmlen-ten wiyaḍ. Ilmend n wayagi, ad tili yid-neɣ xalti Malika n At Ɛekkuc, ad tili yid-neɣ xalti Lwiza, Nna Ṭawes, xalti Nurya d xalti Zahra. Ad s-fkeɣ i myal yiwet awal i wakken ad d-temmeslay ɣef Nna Ḥuriya. Xalti Malika, azul fell-am. I tura nettat d tafennant tameqqrant. Tura teḥwaǧ ad s-yefk Rebbi ddwa ḥellu. Ad teḥlu ncallah am zik. Kunti nebɣa ad teḥlu. Ad kem-yesseḥlu Rebbi, ad kem-yesseḥlu Rebbi. Leqbayel i yellan, dɛut s lxir ad teḥlu. Ncallah. Xalti Malika, tenniḍ-d ma teḥla tikkelt ad dduɣ yid-s ar leklinik. Ad dduɣ, ah. Tenniḍ ad dduɣ ad xedmeɣ leklinik. Ma teḥla tikkelt-agi ad dduɣ yid-s ar leklinik. Ncallah ya Rebbi. Ad texdem ad dduɣ. Ncallah ya Rebbi. Xalti Lwiza. Ncallah. Ad tt-yesseḥlu Rebbi, ncallah, tameṭṭut lɛali, nettaɛut, nessen-itt, d taddart-nneɣ. Ad tt-yesseḥlu Rebbi, ncallah, ad d-yefk Rebbi ddwa ḥellu. Neṭlab di Rebbi, ncallah, ad tt-yesseḥlu Rebbi, ad d-tuɣal s axxam-is, tarrawit, ad d-tuɣal am zik-nni akin, ncallah. Aql-aɣ nedɛu-yam, ncallah a Rebbi ad teḥluḍ, am ass-a, ncallah ad teḥluḍ, ad kem-in-awḍen alma d axxam-im. Ncallah a Rebbi, ad m-d-yefk Rebbi ddwa ḥellu. Ncallah. Nna Ṭawes, tura mačči d acewwiq, alma nehder-d, mbeɛd nuɣal ɣur-m. Ruḥ a Nna Ṭawes. Akka di, ad m-d-yefk Rebbi ddwa ḥellu, almi d tura i sliɣ, nekk ur sliɣ ara zik, amer sliɣ aql-i ruḥeɣ ɣur-s, ɛzizet fell-i, ncewweq jmiɛ, nɣenna jmiɛ, nqeṣṣer jmiɛ, tekcem s ulawen-nneɣ, nḥemmel-itt, tḥemmel-aɣ. Tura lehlak-agi d Rebbi i t-id-yefkan, d Rebbi ara t-yekksen. Maca ad s-nexdem nekni, ad nessiɛzez, ad s-nerr tajmilt, ad nessiɛzez, ma tedder ad nruḥ ɣur-s. D aya, neḍmeɛ di Rebbi ḥellu, ḥellu ncallah. Xalti Nurya. Ad d-yefk Rebbi ccfa s lɛejla ncallah. Ad Rebbi teḥla, ad tuɣal s axxam-is, ad tuɣal ar ccna-is, ad tuɣal acḥal i k-id-yusa liṭwal-agi. Ad Rebbi tekker s lɛejla, ur teqqim deg wučči ncallah. Ad tekker ad texdem ccɣel-is. Xalti Zahra. I tura nekk sriɣ tajmilt i Nna Ḥuriya. Hedreɣ yid-s. D tameṭṭut fi d-iɛedda ṭṭiq. Tɛedda fell-as ṭṭiq, akka i iɛedda akk ɣef tilawin n Leqbayel. Teǧǧa tarwa ɛzizen, ula deg uɣenni tiwi-t-id. Aql-aɣ akken akk am nettat i nella. Ncallah, nessarem ad s-d-yefk Rebbi ddwa ḥellu, ad s-d-yefk Rebbi ddwa sɣur-s, nedɛu ɣer Rebbi ɛzizen, ad s-yerfed ccedda, ad s-isixef tasumta. Ncallah, aql-aɣ nekkenti sɣur-s tiwaqurin, nennum tettas-d ɣur-nteɣ. Aql-aɣ nerra-yas tajmilt tameqqrant, tajmilt tameqqrant, aql-aɣ ad nedɛu ṣṣbeḥ tameddit, ncallah ad teḥlu. Ad nili am zik, ad yili gar-anteɣ, ad nexdem acewwiq akken ma nella, nekkenti yid-s. Ncallah, ihi. Ncallah, tmenni-yas ddwa ḥellu akk taddart-nneɣ, ncallah. Ncallah, nessaram-as ccfa akka i Nna Ḥuriya, ad nuɣal alma d Nna Ṭawes, ad d-tawiḍ acewwiq. Ruḥ. Ḥusseɣ lehlak d anhati, kul yum d adawi, sufiɣ aṭbib d lmuḥal. Kra n win yewten deg-i, s uqerruy-agi d lɣaci ḥedd wa yemmal. D sbiṭar yeqqel-iyi d axxam, tissi-d lkisan taṣebḥit ara fremla. Ḥesra ɛeddan wussan, fatni-yi lezgan nesteqel nhar Rebbi. Ḥusseɣ lehlak d aweɛran, ad Rebbi t-yuran ur yezmir ḥedd ad t-yekkes. Tiɣimit deg yiwen wemkan, d ṭṭaqa iɣeflan, mi fed ɣef utyar yesres. Beqqa ɛla xir a lǧiran, fehmeɣ-ken teɛyam d imidan, neǧma-w yeɛkes. Tanemmirt. Ɛṭikem ṣṣeḥḥa, wagi lehlak zed akk medden. Wagi yettak-it-id i lɛibad, yessexfif ccedda i lmumnin. Wagi yettak-it-id akk medden di ddunit. Meẓẓi meqqar, wagi d lɛucur n tezmert n lɛibad. I meṛṛa yettak-it-id i lɛibad. Mačči d yiwen, ad s-tiniḍ yehlek, acu yexdem. Wagi yefka-t-id akk i medden ɛla ǧih. nettat i t-ittekksen, nettat i d-ixelqen, nettat i t-ittekksen. Ncallah ad yefk Ṛebbi akk ddwa i imuḍan. Ncallah ad ḥlun s lǧemla. D lǧamuɛa, ass-agi anda yella umuḍan, ad d-yefk Ṛebbi ccfa. Ad yuɣal. Ad d-yefk Ṛebbi ddwa. Tanemmirt, akka twalam. D acu ara d-nini, lehlak akka d-tenna xalti Zahra, yettak-it-id Ṛebbi ɣef meẓẓi meqqer, d aɛeccer si tezmert n bnadem. Ayen ara d-yefk Ṛebbi, mreḥba s tikci-s, ulac tiyita, ulac ad d-nini ala, mreḥba s wayen ara d-yefk Ṛebbi, diri ala ayen ara d-yefk bu sin iḍarren. Wamma nniɣ tikci n Ṛebbi d lɛali-tt irkelli. Nessarem ccfa i Nna Ḥuriya, nḥemmel-ikem aṭas, aṭas, ata twalaḍ-d wagi d tilawin kan umi d-nessawel ar dagi, wamma akk deg taddart Iwaquren, akk kra tin yeslan tessaram-am ccfa, am akken ẓriɣ myal taddart daɣen ssawaḍen-am ccfa. Yella yiwen akka yekcem irkel s ulawen, yekcem irkel s ixxamen, gar-asen am akken d-nniɣ d Nna Ḥuriya, syagi si taddart Iwaquren, taddart i kem-yettɛuzzun aṭas, aṭas. Taddart i ɣer d-terziḍ acḥal n tikwal, taddart ideg tesferḥeḍ meẓẓi meqqer, nessaram-am ḥellu s lɛejlan, i wakken ad tekkreḍ ad d-tuɣaleḍ ɣur-neɣ axir n zik-nni. Neǧǧa-yawen sser akk liser, ar tufat.